Khorogo thokgri khe sikal thothok ogo maikri khe sikok thothok nok gri khe nokhano nokhung obo haino ongui tongo salbrum brumno edisi amsani tiprasa kaming amsani tongkosang lukuro thangnai kisa sal sikango watui nokbar bai khe nok subai klangjakmani bisingtui bukhuk belai khino nok huk krui mokoli muktui kupulung tongnani nok krui chanha mai krui khorok thokkrui obo haikino khorogo thokkrui khe sikal thothok ogo maikri khe sikok thothok nok krui khe nukhungno nokha thothok khe tongui ma tongjamano nugui 24 Ramsonaghat Constituency ni TTADC hapangni EM boronggonang Suhel Deporma thangui Noktangwi Chuba wikha je bini mansa tai bwskangni salo tai je mansa bo chubanani nongi logio tongnai hinibo kogrikha 24 Ramsonaghat Constituency tai TTADC hapangni EM boronggonang Suhel Deporma kogriwi kalangkha bukhuk nokhok baijanai no nainai di chini koktibini mangphiliwo TTADC hapangni EM boronggonang Suhel Deporma thangmani yagulo nokbar wati bekhi nok sbaijaknai bukhuk belakhino mokolni mukti kuplung ongui tongkha tai khaksamang mankha bini bwkhao tai bono nok tangman bisingtui TTADC area eba amchayo tongnai tiprasa lukurok nasingo jorano bufuru phaino o jora kaham tiprasani lamano kaham khainai tiprasani lagmano sosanai tiprasani sukdukno katirinai o jora sabo o jora bufuru phaino nasinglayo lukurok salbrum burumno sal koriyaoino nahallayo sal thango sal habo pheba obahaino political ni bisingtibo rajnitik thanglayo salalayo onglai tongo pheba amsani tiprasarok tabukbo obahai kapal dukhu jongjal yakagya ngi tongo kaisa mantri kaisa EM kaisa MDC belaikhino maya tongo pheba baksa hangke sitno hamjago chetno hamjago rangno hamjago dofano hamjagya chongmari ganao hangke dofano kogri kalango chongmari pai kaplai mani yagulo hangke tai dofano bo hamjagya tai social media phunugui tongnai tiprasa koktma thumnai media tiprasa ronobo hamjagya ngei koktma kamani bo uram nujago obo hairokno nugui sabo koktma thumna musungnai saboni bukhawo kok se tongnai pheba tini obo hai khairok masingsa ngei tongmani jorawono nokhuk kring tongman jorawono TTADC hapani EM boronggonang Suhel Deporma maya nangjagoi khak hamjagoi bo phaichu bo bhaikya nukhung baijaknai bukhukno nainedi chini koktin bisingti o koktum harokno Tawane tong go. Masih kita. Tawane. Tong bele. Masih kita. Takabdi. Tong go. Adi ni nang phai gable. Masih kita. Takabdi. Jeng. Norok san masa seri me apa no. Je mama seli nong baik khane hai. Abu sing dai tu. Masih kita. Tahu sakani hoite bo tong no. Ina no jeng dai sakani. Masih kita. Abu ka karang nang nai ning cerro mai ning. Ibu karak kai ning. Masih kita au nan. Masih kita. Asok thangar ka. Masih kita. Tawane. Kuilan chini media songo belakan hambai seng chini Ramchandaghat ADC constituency mission khobja chini South Arsigat ADC village community mission go chini alwa kago chini bukuk eksa bini nobar kotor phai nokbai thamani bagai tini binogo फाइनाय फाइमानि यागुलो जों नुखाजे बाय बलाय कस्टम tongan जाग्रै तै जों खोनाका बिनि मंगै सरकारि नगबो सेंक्शन जाक बाट मायाखौ बो पेबा बो आ नगमाय सिकां बिन नग बलाय न बिसे खोप्लां तंगन बाय बो तंथै जाग्रै थां खोनावै जों तिनि बनो दिन पाइलाय जों तिनि बनो नग तांग्रेना जों बेक्सा खालायगा कापाट त बा नगमाय आसानि बिन अ नग बो तंगन त बखौसा beri borok bor chujai yang toman jarawo sing jot phaya ko jing bor tin omahai jara riman kha aman bai sing jot leader snong belekan hambai ribo sina amsen jot lukurna ana ang borna hambai ribo tangke borok sarma bai ang saima kha chini amse khorso buku belai no birman klai tong an bai tini jara kesum ni bising pana jing bon naine phali ke te beskang jarawo bini o government hoite boj nok sing sing ja tongmani
abono bo chung bono dakti dakti nan bagai chung officially chung kok salainai biaba chung omahai chung chin amsayo chung jingjal tong hangke chung gobang ma chini leader song ngai chung khali khali tongan bai leader song bele bele hambai ro chini amsen lukun bele hambai ro jate logi logi no omahai ke chung chini bukung sobai mon bagai omahai ke chung khorsa khorsa choba man bisutei chini buba garan hamari bai bin naikol hambai chung amsen jo to lukurong song hambai naikol choba lai to hambai